Moien alleguerten a wëllkomm bei engem neiem Review zu engem Playmobil Set. Mir verloossen e bëssen d'Space Rei, déi mer jo d'lescht Woch ofgeschloss hunn, a komme méi op méi normal Saachen zréck. Haut wëll ech iech den Set 3530 aus dem Joer 1979 virstellen. E Kamerawon, wann een esou ka soen. Fänke mer einfach bei de Figuren un. Hei hu mer eng Fra, ganz einfach duergestallt. Mat de Kopfhörer, déi een och kann erofhuelen, mat der Mutz, Kap och. E Funkgerät, ganz klassesch, déi Playmobil jorelaang benotzt huet. Keng Drocken, keng Printen drop, ass deemools nach net ginn, ass an fir deen Alter hei verzeilech. Dann hu mer hei de Kameramann, selwecht Kap, selwecht Kopfhörer, hei nach mat enger schéiner gestallter Kamera. Deen heite Sticker ass op der falscher Plaz, ech hunn en einfach elo mol dru gelooss. An och hei vun dëser Säit, schéi modelléiert fir déi Zäit. Da kann een direkt ëm wat et geet. Komme mer dann zum Star selwer, dem Won. Den neien ass engem relativ gudden Zoustand, ausser hei d'Scheiwen, déi sinn, ech weess net, ob een dat esou gesäit, déi hunn e bësse verformt, hu se geschafft mat der Zäit. Dee Problem hunn ech och heiansdo bei de Fënstere bei der Space Rei gesinn. Ech weess et net. D'Lieder hei kann een erofhuelen. Déi kann een lénks oder riets hei vir akrempen. Dat ass esou dofir gemaach. An déi hält och relativ stabil fir normal ronderëm ze fueren. Deen heite Modell deen dréit nach ganz gutt, kee Gequiitschs, näischt. En ass wierklech an engem ganz gudden Zoustand. De Clou bei deem heite war déi Hiewebün, déi relativ erop geet. Ähm, kann een och dréinen natierlech. D'Kamera kann een hei uewen dra stiechen. Den hien derbäi stellen. A schonns geet d'Reportage lass. Okay, déi ass elo net ganz drop. Voilà. Äh, kucken wir eis mal dat Ganzt vu vir un. Ech weess net, ob dat heite soll e Käfer, en Volkswon soll duerstellen. Deemools hat Playmobil nach keng Lizenzen, wat ech ganz gutt fonnt hunn. Et ass einfach en genereschen Liwwerwon. Hei vir, dat ass, dat ass relativ schwéier ze sinn, hei ass nach dat aalt Playmobilszeechen drop vun Geobra Brandstätter. Dat gesäit een awer elo ganz schlecht. Bësse schued ass hei, dass d'Luuten däischter sinn. Hei fir Télévision Internationale. Dat ass ok. Hei näischt Extras. Wat e bësse schued ass, ass sinn hei keng Fënsteren dran. A leider och hei keng. Par contre kann een dat hei awer opmaachen. Dann gesäit et schéin propper eran. De ganzen ieweschten Deel kann ee lass maachen. Hei hu mer nach als Zubehör eventuell elektronesch Apparater, villäicht fir ze funken, Batterien. Ech ginn zou, ech si kee Spezialist doran, sinn awer ok fir déi Zäit. Ganz obligatoresch, do war Playmobil konsequent, e Warndräieck. An Éischt-Hëllef-Koffer. An do gesäit een natierlech erëm, wéi schued et ass, wann keng Printe sinn. Och deen heite Koffer an dat Warnzeichen, déi sinn éiweg an 3 Deeg benotzt gi vu Playmobil, wat awer ok ass. Brauch een net an alle Fuerwen ze hunn. Ass eigentlech och net wichteg. Vill Zubehör war net derbäi, dat muss ee loossen. Mee ech denken, dass als Kand ass dat vëlleg schon duergaang. Et konnt een säin Kamerateam zur Schicht schécken. Ob do elo nach eng Kéier vill Zubehör derbäi ass, wat ee souwisou mat der Zäit nëmme verléiert, dat soll emol dohingestallt ze sinn. Ech mengen, déi meescht hunn et héchstwahrscheinlech net gebraucht. Haut huet Playmobil dat e bëssen aneschters geléist. Wat nach flott war, hei konnt een nach zu Figuren hisëtzen mat hir Mëschpulten, mat engem Fernseh derbäi. Hei wier och natierlech esou e bësse schéin gewiescht, wann esou Stickere wéi bei der Space Reihe derbäi gewiescht wier. Mee bon, dat ass awer schonn schéin, dass se dat ugedeit hunn. Et kann een hei seng Saache méi oder wéineger deponéieren, dohinner stellen. Et bleift net alles dra stoen, dat ass e bësse schued. Zemools dat Dräieck hei, weess kee Mënsch wouhinner dermat. Heifir nach, nach e Funkgerät an dann eng Aart Feierlëscher, déi och éiweg ëmmer benotzt ginn ass. Komme mer mol nach zur Box. An hei hu mer se dann. Ganz klassesch, vir drop gesäit een ëm wat et geet, den Inhalt gesäit een och direkt. Hei nach déi ganz éischt Këschte mat dem ale ganz ale Logo drop, fannen ech ganz flott. Déi hunn ech och nach esou kannt. D'Këscht hei ass net an sengem gudden Zoustand, mee bon, wann nach wierklech déi éischt Versioun ass, dann huet se elo 43 Joer erof. Ok, se huet sech besser gehal wéi ech. Hannendrop wéi ëmmer e bëssen an Zeen gesat, mat an Kombinatioun mat aneren Setten déi et och gi sinn. An dann hei hannendrop ganz schéin deen alleréischt Versioun vum Zirkus, déi blo Versioun, déi ech leider net kannt hunn. Ech hunn ech hat déi rout, déi wäert ech och warscheinlech eng Kéier virstellen. Hunn ech einfach an enger Këscht leien, ech hu leider keng Plaz fir se opzestellen. Mee do konnt Playmobil wierklech d'Saache schéin an Zeen setzen. Mat ganz einfache Mëttelen, ganz einfach. A wat natierlech flott war, Playmobil konnt, huet engem och dat ginn, wat ee gebraucht huet. Villäicht elo net an den alleréischte Joren, do war natierlech alles e bësse méi kleng. Awer si konnten engem schonns dohinner Themewelten dohinner setzen, déi ee schéin konnt komplettéieren, sou wéi de Space Ride vun engem groussem Raumschëff bis op eng kleng, bis op ee Mann, bis eng Figuren-Set war alles dran. D'selwecht zum Beispill fir ze bauen. Vum groussem Kran bis op eng Bëtongsmaschinn war alles derbäi. Soss war elo näischt méi vill extra ze gesinn. An op der aner Säit nach eng Kéier spigelverkéiert dat Bild vu virdrun. Dass net ze vill spillt. Zur Form kann ech nach soen, Den heiten Auto deen ass zimlech oft benotzt gi vu Playmobil. Net nëmme Mattel huet Recyclage gemaach, mee och Playmobil. Wat ech awer elo net esou schlëmm fannen, dat ass einfach nëmmen eng Camionnette déi een konnt esou ëmbauen. Wat ech nach wäert virstellen, wou mer wäert nach Spaass maachen, dat ass ee vun den Camper deen ech och hat an der Zäit. Deen ass souguer nach e bësse méi flott wéi deen heiten. Ech soen iech Merci, dass der gekuckt hutt an ech soen hoffentlech bis geschwënn.